Aues, quid sunt aues? Aliud verbum est volucris. Volucris quia volant. Sunt bestiae quae volant. Vultisne cognoscere tria avium genera latine? Spectate ac pelliculam. De avibus aquaticis, ante me natant anseres. Anseres silvestres. Illicata apud arvam arborem est coturnix, nisi phallo, coturnix, dulcissima arva avis, quae modo suavissimo incedit, vel, potius saltat, saltitat, ecce, ecce. Coturnix in arborem ascendit, et nunc melius videtur. Illic sedet merula. Bene aspicite? Merula. Illa avis nigra. Avis nigro colore cum rostro flavo. Estitur avis bicolor. Haec merula melius videtur. Quia propius est? Commodo dicitur haec avis apud vos, lingua vestra. Germani digunt amsel. Tamen de avibus non tam multa scio. Plura scio de canibus. Mi placem certe aves, sed multo magis canes mea interso. Ac de causa scio multa genera canum. In arbusto est nidus. Nidus confectus est parvis virgulis. Hae sunt virgulae. Virgula est parva virga. Aues conficiunt nidos ex virgulis. Sed scitisne verbum nidi habere etiam. Alium significatum? Quem alium significatum verbi nidi novistis scitis? Gratias, gratias, quod spectastis, gratias, gratias. Ago. Si vobis placuit, divulgate quaeso, signate digito, et caetera omnia. Valete!